liin , kes praegu tuleb siia , on kliiniline lastepsühholoog , koolitaja , superviisor , kes on põhilise osa oma praktikast pidanud Norras . Airiin on eeskätt tegeleb käitumisraskuste lastega ja eeskätt nende lastega , kes on kooliealises vanuses . palun teile . Tere siis minu poolt ka kõigile ja nagu siis juba mind tutvustati , siis ma olen siin täna natukene teisest valdkonnast , tegelen siis tõesti inimestega , kes on siis isegi tõsiste käitumishäiretega . Nii et praegu , kui ma siis üle nädala töötan sellises kohas nagu Jõhvi noorukite ravirehabilitatsioonikeskus , mis on siis kinnine osakond , kust väljuda saab ainult täiskasvanuga , siis seal me peame siis hakkama saama kõikvõimalike olukordadega , alates sellest , kui laps tahab ennast põlema panna , toolikaklad sisse lüüa ja kõik muud olukorrad . Aga samamoodi ka seal on meil siis väga suur küsimus alati see , et kuidas siis , millest see kõik algab , see meie abistamine , kus on siis see hetk , mida me peame otsima ja täna ma siis vaatan ja võib-olla selle poole natukene sellise psühholoogi pilguga . ja kui Liivika rääkis , et ma võiksin tulla siia konverentsile esinema , siis mulle muidugi väga meeldis see pealkiri eelkõige ja ma olen juba nagu pikalt mõelnud , et kuidas need sõnad omavahel seostuvad , kuidas inimesed neid sõnu näevad . ja sellel nädalal ma olen olnud väga paljudes koolides ja ma kasutasin sellist võimalust ka enda kasuks ja tegin siis oma loengute raames õpetajatele ka väikese grupitöö tänasel teemal , et teada saada , et kuidas Eesti õpetaja neid kahte sõna seostab . Mida siis nagu nähakse nende sõnade taga , mida nähakse nende sees , kuidas neid kasutatakse oma töös , kas üldse nähakse mingit seost . mul esimene slaid ongi siis Eesti õpetajate kommentaarid selle teema kohta , mida ma nüüd lühidalt kokku võtsin . Hästi palju oli sellist arvamust , et haridus pole siiski kunagi hingetu . Siis tekkis tavaliselt muidugi suur vaidlus õpetajate vahel , et oli neid , kes arvasid , et on hingetu , hing ei mahu kooli , pole ruumi , aga paljud siiski arvasid , et see pole kunagi hingetu . Väga põnevad vaidlused olid meil teemal , et koolis on ju oluline vaimne võimekus , et kuidas sõna vaim ja hing tegelikult eristuvad ja kas hingeline võimekus on olemas . et koolis saab ju siis hästi hakkama , kus sul on head vaimsed võimed , mida see täpselt tähendab . Oli ka sellist arvamust , et hinge puhul eelkõige tuleb tegeleda avardamisega , mitte niivõrd palju siis harimisega ja leiti , et hingeharidus on kontakt , et see kõik algab sellest , kuidas ma inimesega kohtun . ja võib-olla sellised põnev siin selline õpetaja kommentaar oli veel see , et kuna tunnist kõrvaldada ei saa , siis ma olen sunnitud hingega tegelema . et peab nagu seda kuidagimoodi siis arvesse võtma . ja matemaatikaõpetajate ühtne arvamus oli siis selline , et nendelt nõutakse ikkagi konkreetseid tulemusi . ja et kuna hingeruum ala ikka mõõta ei saa koolis , siis seda ruumi hinge jaoks koolis ei ole . et nemad ei näe seda ruumi . Siis väga palju räägiti , et see hing on meil koolist puudu sellepärast , et tegemist on sellise poliimilise haridusega , et topitakse sisse hästi palju infot , mida siis ühel hetkel peab hakkama kuidagi välja oksendama , kas siis kontrolltöödes või mingites referaatides , uurimustöödes või lõpueksamites ja siis see jäetakse sinna maha millegi ära koristada . Ja palju oli ka sellist arvamust inimeste poolt , kes tegelevad siis erinevates koolides sellise ütleme , kas siis füüsiliste tegevustega , olid seal sellised erinevad joogatreeningud ja rütmikad ja puudutuse harjutamised , kes ütlesid , et kui palju annab tegelikult puudutus juurde ja kui palju me seda kardame praegusesse
koolis, kus on ära hirmutatud, et on väga suur vahe, kas ma kellegi ütlen, et sa olid nii tubli või mõtlen, et sa olid nii tubli. Et kuigi see tubli iseenesest ei ole hea sõna, aga see puudutus annab sellele väga palju rohkem juurde tegelikult nendele meie sõnadele. Et kuna me kasutame ainult nii-öelda verbaalset kanalit, siis tegelikult me oleme unustanud väga palju teised kanalid, mille kaudu me ka informatsiooni saame ja õppime. Et see oli siis selline väike sissejuhatus, et kuidas see konverents, kuhu te olete sattunud, kuidas Eesti õpetaja, mis mõtted ta sellest tekkisid. Ja nüüd ma natuke räägin siis edasi sellest, mis on siis minu töö alustalad. Ja mina vaatan seda siis sellisest lähtepunktist, et ka käitumise õpetamine on ju, see on nagu õppinud. Ma pean õpetama lastele uut käitumist, ma pean õpetama neid arvestama teisi. Ja see on tegelikult sama püramiidi alus, mis on siis tegelikult ka matemaatika õpetamisel, eesti keele õpetamisel. Ja ma natuke seletan siis, kuidas see minu töö välja näeb, lähtudes siis sellisest õppimise püramiidist. Selle ma olen Norrast kaasa võtnud, kus siis hästi palju tööd selle püramiidist lähtudes tehid õpetajad. Seda teadsid kõik sellisesse õppe tubadest tihti üleval, et seda ära ei unustata ja sellest lähtun ka mina oma igapäeva töös. Ja nagu te näete, siis see algab tegelikult sellest, et peab olema kontakt inimesega. Et me ei saa kellegi õpetada mitte ühtegi ainet, mitte ühtegi uut käitumist, mitte ühtegi uut mõtet edasi anda, kui me nii-öelda ei ole selle inimesega loonud kontakti. See kontakt ei tähenda muidugi mingit sellist sõbrasuhet, et ma saan ütlema kellegiga, on õpilasega võib-olla nagu samal tasandil suhtlen nagu vabal ajal oma sõpradega, aga kindlasti see tähendab väga palju seda, et ma tunnen oma õpilasi, ma tean nende tugevaid külgi, ma tean nende nõrku külgi, ma hoolin nendest ja mitte ainult see, ma oskan seda välja näidata. Ja sellel nädalal üks õpetaja ütleski mulle, et tema näeb, et tegelikult hoolimise puudumine on tegelikult see, mis tekitab kõige rohkem probleeme koolides. Seda, et ei ole seda tavalist hoolimise välja näitamist. Et isegi kui me hoolime, kas me tegelikult oskame seda välja näidata, kas me oskame seda nii-öelda märgatavaks teha nende inimeste jaoks, kes on meil ümme. Ja oma töös ma alustan ka alati selles, et kui meil tulevad, iga aasta tulevad augustis uued lapsed, siis ma ei tee absoluutselt nii-öelda seda tööd, mida arvatakse, mida teeb kliiniline laste psühholoog. Et esimesed kuud ma tegelen ainult sellega, et ma olen nende lastega lihtsalt koos. Me mängime mingisugused mänge, me käime kuskide retkedel, me vaatame muru peal levadest taevast, me joonistame üles oma kehad seite peale, vaatame, kus kellegi mingid tunded asuvad. Me oleme sellistes erinevates olukordades koos, et ma näeks neid kui inimesi, et nemad näeksid, et mina ei ole see inimene, kes ütleb, kes on loll või tark, nagu tihti arvatakse. Et sina oled see, kes tuleb ütleb mulle, et kas ma olen loll. Ja tihti on lapsed, ütleme, kellel on probleemi õppimisega või ka käitumisega, nad on tihti kohtunud väga paljude spetsialistidega. Nad on võib-olla käinud 5 psühholoogi juures, nad on vahetanud 4 kooli ja nad oskavad toime tullagi ainult tegelikult sellistes, ütleme, vältivates suhetes. Nende jaoks on turvaline tekitada see suhe, et keegi ei taha minuga koos olla, sellepärast, et seal ma oskan hakkama saada. Nii et see, kas ma loon kontakti, kas ma märkan õpilast, on tegelikult iga õppimise alus. Järgmine püramiidi aste on siis see, mida tegelikult unustatakse ka väga tihti ära. Et kas ma oskan märgata seda, kui see inimene saab asjadega hakkama hästi. Kas ma näen näiteks käitumises, kui ta käitub nii, nagu ma olen ammu oodanud. Kas ma märkan seda hetke? Sest tihti on see hetke tabamine, ei taba seda hetke ära, millal keegi käitub näiteks niimoodi, nagu me oleme ammu juba oodanud, sest me oleme harjunud juba tema sellise teissuguse käitumisega. Ja me kõik oleme nii-öelda selle mõttest kandvad, et me kõik teeme neid asju rohkem, millele pööratakse positiivselt tähelepanu.
Kui keegi on minule näiteks kirjutanud mulle tagasiside, kui ma olen kirjutanud mulle raporti ja kirjutanud, et oi, mulle väga meeldis, et sa kirjutasid seal niimoodi seda põhjalikult ja tegid seda ja hästi ja see nii hea soovitus, siis sellele inimesele teen ma kõige põhjalikumad raportid tulevikus kohe. Mul tekib kohe see soov midagi muud teha ja ka õppimises ja on ainuke asi, mis meid edasi kannab, on eduelamus. See, et ma näen, et ma tegelikult saan millegiga hakkama. Ja ma leian, et selle eduelamuse pakkumine on üks väga oluline järgmine samm siis peale suhete loomist. Kuidas ma näen selle tugevuse ära, mis on selle õpilasel ja pakun talle sealt, kus tema on seda eduelamust, et ta tahaks õppida, et tal oleks motivatsioon. Me ei saa kellegile midagi peale surudega ega kedagi muuta, kui nad ei taha muutuda. Me ei saa ka kellegile mingisugust õpet sisse suruda, siis tekibki see poliimiline haridus, mis see oli, et me surume mingi info sisse, ma õpin need faktid ära, ma teen selle kontrolltöö, see kõik tuleb must välja ja pärast ma ei tea mitte midagi. Et tekitadagi see, et kus on see kohtumine, kus algab see väike tunne, et ma sain hakkama millegiga. Ma mäletan ise oma koolikogemusest väga hästi seda, kuidas matemaatik oli minu jaoks aine, kus mul olid väga erinevad, ütleme, võimete tasandid. Et mõni valdkond oli minu jaoks täiesti nagu uskumatult raske. Ja ma juba raamatus vaatasin, lehti pöörasin, hakkavad tulema kujundid. Ja millal me jõuame, kas järgne nädal appi, nüüd on see juba homme, jõuame selle teema juurde. Juba hakkasin vaidi vulle otsa ja lähen tundi, äkki enne kodus haigeks. Siis ma teadsin, et seal mul puudub igasugune eduelamus ja sellele ei pöötud tähelepanu. Võeti see teema läbi, läks läbi, siis olid halvad hinded, siis tuli mõni teema, mulle väga meeldisid võrrandid, seda ma oskasin. Siis lahendasin kodus veel kaks viikut rohkem võrrandeid ära. Et seal mul oli see eduelamuse tunne, mida ma nii-öelda sain endaga kaasa võtta sellest õppimiskogemusest. Ja nüüd siin lõpus, selle püramiidi lõpus on siis need kaks asja, mida tavaliselt kõik õpetajad teavad. Eriti kui on tegemist probleemset õpilastega. Reeglid, ootused, tagajärjed, piirid. Seda me teame. Seda me oleme ülikoolis õppinud. Kõik need on põhiasjad, nendega tuleb tegeleda. Aga kahjuks on see püramiid selline nagu Maslow püramiid. Et kui alumisi pole olemas, siis ülemistel pole mõtet. Ja muidugi on ju neid õpetajad, kes tegelevad tegelikult ainult kahe ülemisega. Need on väga palju, kes tegelevad sellega, et minu tunnis on kõik tasa. Minul on kõik viied, ma ei tea, mis need teised siin teevad. Kuidas on need õpilaste pakkama ei saa, aga minu tunnis on kord majas. Ja millega nad siis tegelikult tegelevad? Et need on need inimesed, kes tegelevad näilise kuulekusega. Nad tegelevad selle loomisega, et minu tunnis on kõik korras. Nad ei mõtle, mis saab vahetunnis, järgmises tunnis, mis on see pikem perspektiiv selle õpetamisel. Et põhiline on see, et siin sellel hetkel oleks praegu nii, et mul oleks kergem see tund läbi saada. Ja ma fokuseerin nendele viimastele ja saa ka hakkama, saab veel kiituskirja. Minu tunnis pole ühtegi märkust olnud ja kaklust toimunud. Need on need asjad, mida tihti ka siis, millega tegeletakse, aga unustatakse ära, et püramiid peab olema nii pidi, et tihti see püramiid on niimoodi. Mikrofoni hoidma. Püramiid on tihti niimoodi vastu pidi, et ma tean, mis on tagajärjed. Kui ei oska, on kaks. Rikku tundi, klassieskusoonile ei saa või mingid muud asjad. Piire loomulikult siia. Reeglid on ka selged, kuidas mida ootab, mida teeb, need on siin õpitud, on ei ole õpitud. Kuidas, mis on käitumisreeglid, mis on lubatud, kodukord pannakse kohe ette, kaks tähe kõige loe läbi. Siis vahest kiidab kõige õpilasi, kui tubli ja mõne panen viie ja suhtlen nendega, kes mulle meeldivad. Võt niimoodi, ongi tihti see püramiid. Ja seal tekivadki need kõige suuremad probleemid tegelikult, et need kaks alumist tase, millest tegelikult kõik algab, need unustatakse ära. Ja mina vaatan seda püramiidiga oma töös sellise pilgu läbi, et ega siis alati on ju elus väga rasked hetked ka töös. Et vaatamata kõigele, et ma olen pingutanud kontakti loomisega, ma olen pingutanud märkamisega, positiivse tunnustamisega, et on reeglid, on selged, ootused on teada, et on olemas tagajärg süsteemid, mis on ka positiivse tagajärjega, mitte ainult negatiivsetega.
ja ikkagi tekib olukordi, kus ma tunnen, et nii, nüüd on midagi käest ära, kuskilt on mingisugune hetk on ära libisenud, et ma enam ei ole seda hetke, et ta nagu õpiks minu kaasa, mingi asja on kadunud. Siis on see hetk, kus ma mõtlen selle püramiidi peale ja mõtlen, kus ma olen teinud vea. Ma hakkan mõtlema, kas mul on see kontakt olemas. Ma saan seda ise mõelda. Ma ei pea mõtlema seda küsima kõikide teiste käest. See on tunnetada. Tunded on nakkavad. Kui ma ise tunnen, et midagi on viltu, siis arvatavasti on ka teised poolt midagi viltu. Kas ma olen osanud seda inimest märgata? Kas ta teab, mis on tegelikult meie need ootused siin, mis on reeglid? Kas ta saab aru, mis on tema käitumise tagajärjed? Ja kui ma ei leia seda hetke siin püramiidis, siis ma ei alusta sellest, et ma see uuesti selgeks reeglid nagu tavaliselt, vaid ma alustan algusest. Ma alustan jälle sellest, et ma hakkan otsima seda inimesega kontakti, et siis oma tööle uus algus panna. Et see on mind, see püramiid on mind oma töös väga palju aidanud. Ja ma loodan, et te saate siit kaasa võtta vähemalt selle, et need alustalad peavad olema täidetud ka selleks, et need ülemised oleksid, nendega oleks võimalik tööd teha. Ja miks on nii, et kui tekib mingi raske olukord, siis kutsutakse tihti koolis ka kas klassijuhataja või inimene, kellel on lapsega parem suhe. Ja see inimene lahendabki selle olukorra palju paremini ära. Sellepärast, et tal on püramiid paigas. Miks on nii, et kui tehaks tõsiste käitumisjärjetega laste klass, on mõnes Eesti väikses linnas on tehtud, isegi kui see klass on tehtud politseijaoskonda mõnes kohas, siis otsitakse inimene, kes tegelikult õpetajaks, kes oskab luua kontakti. Ei otsita tegelikult selliseid karme inimesi, otsitakse selliseid seikluslikke inimesi, kes tahavad ekskursioone teha kuskile minna, sest tegelikult otsitakse seda püramiidi, et kellel oleks see püramiid paigas, kes oskab suhetelt lähtudes siis ka neid teisi asju meeles pidada. Nii. Räägime meest väga palju. Ja ma natukene rohkem, kuna pealgi meil teemanika viimest õppimine algab, räägin sellest esimesest tasandist veel, nendest suhetest. Mis on need kogemused, mis on need mõtted sellel tasandil? Minule väga meeldib ühe Sveitsi psühhoterapeudi lähenemine, kes ütleb, et kui inimesed suhtlevad võrdsel tasandil, siis ei teki neil kunagi mingisuguseid konflikte. Ja see võrdsus ei ole nagu mingi ametialane võrdsus, et üks on ju õpetaja, teine on laps või üks on ema ja teine on lapse vanem, üks on direktor, teine on koristaja. Et mis võrdsusest me siin räägime? Et on ju erinevad vastutused. See ei ole seotud vastutusega. See on see emotsionaalne võrdsus, mida me tajume sekunditega. Me tajume sekundite, lapsed tajuvad sekundiga ära selle, kas teile meeldivad ainult need lapsed, kes oskavad käituda. Või teile meeldivad ka need lapsed, kes käituda ei oska. Selle tajuvad ära ka sügava vaimse arenguga. Lapsed on rääkinud need erinevad asutuste töötajad, kus ma olen käinud, et see on väga selgelt nendel ära tajutav. Milline on see teie suhe nendega? Kas te kuidagi suhtute meisse ülevalt alla? Mingisuguste oma kommentaaridega, mingisuguste märkustega või te suhtute nendega võrdse tasandil? Ma arvan, et kui keegi tuleks minu juurde näiteks siin vahepausi, see tajuks ka sekundiga ära, milline on meie suhe, millised tasandid. See läks see pea läbi viima minu pika vestluse. See on kohe aru saada sellised emotsionaalsed baasid. Et see on kindlasti väga oluline asi, mida nende suhete juures läbi mõelda, et kuidas ma tegelikult selle lapsega suhtlen, mis see tasand on. Ja väga palju sellised, ütleme, teravad kommentaare, noh, näiteks ma võin sellise näite tuua, et kui ma olen õppenõustamises töötanud, siis seal on hästi oluline näiteks see koolikiusamine. Ja väga, väga levinud on see, et kui vanemiga tuleb kooli, siis on juba tõsine asi. Ja tuleb kooli, räägib, tõrõrõrõ, minuast kiusatakse, mis siin toimub, niimoodi. Ja väga esimene lause, mida ma olen näinud ühemalt 10 korda ma praktikas on õpetaja poolt, aga meie pole küll midagi märganud. Ja siit näiteks algab juba kohe see põmm tasandist lükatakse alla. Kuidas inimene seda tõlgendab? Ma võtsin vaba päeva,
see on mulle oluline teema. Ta pole, ta ütleb, et sa oled imelik või? Et sa võtsid vaba päeva. Miks sa tulid siia üldse praegu? Meil pole mingit probleem ei olegi siin. Et mõelda juba, et selliste väikeste kommentaarega, millega ta midagi halva ei mõtle, et lükkata selle tasakult inimese tegelikult all. Selle asemel tõelda, et kiusumine, see on tõesti tegelikult, see mina, ma ei taha, et minu klassis kedagi kiusatud, see on väga oluline teema või. Me pole küll praegu midagi märganud, see on siis teie lapsega kindlasti, me peame sellega tegelema. Et kuidas ma nagu räägin inimestega ilma, et see torkaks kedagi. Ja üks oluline suhete loomise juures, mida meeles pidada alati, on ka see, et suhtlemine toimub ju koos inimestega, samamoodi nagu käitumine. Et väga harv on ikkagi see, et ma lähen metsa kännu otsa, võitlen põõsaga, sõiman puud ja tegelen seal mingisuguste imelike asjadega. See toimub siis, kui me oleme koos. Ja üks asi, mida tegelikult peaks õpetama, millest algab ka tegelikult kõik võimalike ainete õppimine, käitumise õppimine, kas meil on olemas see koosolemise kompetentsus, kas me oskame märgata teist inimest, kas me oskame aru saada, millise moel need teised on meie sõbrad, millised inimesed mulle meeldivad, miks nüüd mõni asi närvi ajab, et pakkuda neile seda kompetentsus, kuidas olla koos teiste inimestega. See on kindlasti üks väga oluline osa ka peale tegelemisest suhetega. Teine asi veel suhete puhul, mida ma olen kaasa võtnud Norrast, on see, et näiteks kui me räägime klassireeglitest, siis on Norras hästi palju fookus selle, mitte kuidas laps suhtleks, õpiks või alluks õpetajale, vaid kuidas ta suhtleks oma eakaaslastega. Käitumisreeglid on suunatud sellele. Mitte, et ole tasa ja pane asjad kotti ja pese käsi ja õigel ajal tulen kooli ja tunnen ise ennast ja on igasugused Eesti reeglid näinud. Ja kui minu laps läks Norras kooli, siis ma mäletan, et ma vaatasin, et huvitav, et kas see oli mingi erikool, et kuidas on nii, et ükskõik, mis aine on, olgu see matemaatika, laulmine või kirjandus, siis teema on nagu sarnane. Sina oled paks ja mina olen peelike ja meie oleme kõik sama ilusad ja sina oled lühikene ja minu olen pruunid silmad ja sul on sinised silmad ja me oleme kõik väga toredad. Ja siis ma küsisin õpetaja käest, et noh, et mis nagu see, et mis, ka teil on kuidagi nagu mingi spetsiifiline õppekava või midagi. See, et ei, et kuidas te siis ei tea, et põhifookus on ju selle, kuidas aksenteerida erinevat inimest enda kõrval. Kuidas nii-öelda aru saada, et me ei ole kõik ühesugused, me ei saa oodata samu asju inimeste käest, et teatud asjad on elus muutumatud ka inimese isiksuse juures ja peame nendele lihtsalt arvestama. Et see on ka suhtlemise juures üks oluline punkt, kuidas ma aksepteerin teist inimest, kes on minu kõrval. Ja loomulikult, kui me räägime suhtlemisest koolis ja milles siis algab see, et keegi tahaks õppida, keegi leiaks selle motivatsiooni, siis ka suhted lapsevanematega on hästi oluline teema, mis mõjutab väga palju seda, kuidas lapsel koolis läheb. Ja suhete puhul lapsevanematega, mida mina näen, on see, et hästi palju tahetakse seda, et sinna joosta. Kas me tegelikult tahaksime siin täi 10 hilti tunnis panen üle selle silla täie jooga? Kukun kohe mitte. See suhtlemine lapsevanematega ja suhtlemiselt sellise õrnav sillal käimine, sest oma laps on igale ja emale väga suur, väga tähtis, väga, väga suur armastus. Iga kommentar läheb hinge, iga sekund, mis ollakse koos on tähtis ja iga mingisugused märkused ja kõik asjad lähevad väga palju inimestele hinge. Nii et peab alati mõtlema, kuidas ma selle suhte loon sellise, et ma sellel sillal ei jookse. Et ei ole nii, et kui tekib mingisugune probleem, siis lapsevanem tuli lõpuks kooli, nüüd on mul võimalus võtta kõik probleemid ette. Juba esimeses klassis olid sul sussi kodus, teises klassis oli sul vihikus midagi puudu, nüüd on tekinud selline probleem. Et see, kuidas luua see suhe ilma, et ma peaksin siin jooksma ja võtma need sammud, samhaaval, väga väikeste sammudega, ilma tekiksime jõu vahekorra suhe, on hästi oluline ka siis suhete loomise juures. Ja nagu ma juba natukene mainisin, siis on
eks selle hariduse juurest peab arvestama ka siis kõik võimalik erinevate hingemaastikega. Ja ma mõtlen siin juures just seda, et on asju, mis tegelikult on muutumatud. Et on inimesi, kellega on mingil põhjusel väga raske kontakti leida. On inimesi, kellel on need isiksuslikud probleemid, tõsised isiksuses on ju teatud asjad on ju nii-öelda ajas püsivad. Ja me peame alati mõtlema, kelleks tegelikult probleem on, et siin see aksepteerimine on ka väga oluline teema. Me räägime sellest, et kuidas me tegelema selle hingemasel koolis. Et kas ma ikkagi saan, suudan aksepteerida seda, et ma ei saa õpilast tegelikult muuta. Ma ei saa muuta seda, kuidas tema võib-olla õpib teatud asju, kuidas ta käitub mõnes olukorras. Et seal on mingid asjused muuta, aga mõned asjad on inimese ja isiksuse juures kindlasti ka muutumatud. Et see on asi, mida tuleb kindlasti arvestada. Ja mul on siin veel pandud mõned mõtted, kuna ma piinasin ka oma, mitte ainult koolitata, vaid ka oma sõpru selle teemaga. Ja mis teemadel me siis arutasime hariduse ja inimhinge teemadel. Et eelkõige, kui mõtleme, et tegelikult Eesti haridus väga paljudes kohtades võtab tegelikult hinge kinni, oli see, et mida see tegelikult tähendab, et kuidas seda hinge lahti saada sellest hetkest. Siis midagi hingega tegema eelkõige ongi pühendumine. Jälle tuleb see püramiid tegelikult välja see, et ma loon selle pühendunud kontaktid, ma pühendun millegile. Ja võib-olla, mis veel mulle nagu meelde jäi, mis oli huvitav arutada, et tegelikult, ütleme, selline hingestatud inimene, seda seostatakse tihti sellise ülitundliku inimesega. Et ongi tihti ka need inimesed, võib-olla, kellega meil on mingis mõttes tunnis raske toime tulla. Sest ega ülitundlikud inimesed on ka tundlikud kõik võimalik erinevate sensoorsete, ja tundmustele, mis võivad klassid olla valgused, liigutused, ruumipaigutus, võib-olla mida tähelepanu on teissugune. Tihti tegelikult on sellistes õpiraskustega lapsed on väga ülitundlikud, et on väga palju erinevaid selliseid andeid, mida lihtsalt ei suudeta koolis arvestada. Ja mina kui psühholoog mõtlesin ka seda, et öeldakse ikkagi väga palju ka selle peale ja räägitakse, et vaimuhaige sõna on ikkagi olemas. Hingehaige, mis see siis täpselt tähendaks ja kuidas see siis välja näeks? Kas mina tõesti olen selle eriala esindaja, üks eriala esindaja, kelle kohta öeldakse ka, nagu et minu lapsed küsivad, et mis see psühholoogika teeb ja miks sa seal haiglas töötad? Ma töötan tegelikult see osavalder haiglas. Ja et kas sa oled arst ja mis sa arstiga täpselt oled? Ja siis ma tuli meelda, et ma olen ikkagi väga julge olnud, et ma olen kuidagi seletanud, et noh, võib-olla ma isegi olen teine kord arst, no võib-olla selline hinge arst ja nüüd ma näen, et tegelikult see on ikka väga julgelt öelnud, et seletatud, et kui hakata rohkem edasi mõtlema, siis see käitub ikkagi väga paljudes muudes asjades. Aga need olid siis need punktid, mida mina tahtsin siis teile oma kogemusest edasi öelda. Mida ma julgen nii-öelda soovitada, seda punktid, mille kaudu mina oma tööd teen. Ja ma loodan, et te võtate siit kaasa selle püramiidi ja rasketel hetkedel, siis mõtlete selle peale, et kust seal alustada ja millistest hetkedest siis seal edasi. Aitäh! Küsimusi äliinud praegu on juba küsimus. Nii kaua kui saalis sündib küsimus, ma küsin võib-olla enda poolt, et kuidas, kui te käitumisraskustega lastega tegelete, et kuidas, mis tasemetel käib koostöö lapse vanemate? Lapse vanematega Jõhvi osakonnas eriti raske koostöös. Meile tulevad lapsed üle Eesti, nii et seal me iga aasta mõtleme juurde, kuidas need samme teha. Koostöö lapse vanematega on meil praegu viidud sellel, et meil on aasta alguses me paneme päris palju rõhku perepäevadele, et me saaks üldse kontakti ja perepäevad peavad olema loomulikult ka täis ühist tegevusi, rõõmsed tegevusi, mitte sellised, kui lapsevanemad tulevad, siis on kohe psühholoogi vestlus, järgmine grupp, kuidas oled halb lapsevanem nii öelda ja tekib see tunne, et keegi sinna nüüd tulla ei taha. Et see käib tegelikult ka eelkõige läbi selle, et luua see usaduslik suhe alguses
ja pärast siis vaadata võimalusi, et kas see on siis, üritame kodukülaskäikudel käia, nii palju kui vanemad ise tulevad, aga kõige suurem küsimärk on ikka see, kuidas siis see kohalik omavalitsus saaks samale lapsevanemaga tegeleda. Nii et sellised variantid. Aitäh. Just matemaatika õpetaja. Aga mul on selline, Marika Kerge, mul on selline küsimus, et kas saab üldistada võib-olla veidi, et milliste probleemidega lapsed tulevad psühholoogi juurde? Millist abi nad vajavad? Et võib-olla mingi üldistus selle kohta. Ma saan öelda eelkõige oma kogemusest, et ja kuna mina tegelen, ütleme, juba sellises mitte nii-öelda esmatasandi abistamine, vaid need, kellel on juba tõsised probleemid, et siis seal on mingis mõttes võib-olla ka see probleemide grupp nagu koondunud. Eelkõige on tegelikult näha, et sellised, ütleme, tõsiste käitumisprobleemidega, psüühiliste probleemidega on tihti väga palju, ütleme, sellised enda mitte mõistmist tegelikult ka, et ei ole kontakt ise endaga oma tunnetega, ei ole kontakti tegelikult oma perekonnaga, nad ei oska seda niimoodi sõnastada. Sest tavaliselt on ju niimoodi, et need lapsed, kellega mina tegelen, nemad ise ei näe, et neil üldse mingi probleem oleks. Et see rohkem, mida mina näen. Noh, ütleme, enamasti on probleem need arvates kõikides teistes. Et noh, et need on lollid ja need on süüdi ja need tegid seda. Et ongi see enese analüüs ja mõtlemine, kuidas mina olen iga hetke, iga olukorra osa on üks väga, väga oluline punkt. Et ma ei tea, kas see vastas, aga vähemalt nii saan ma öelda. Просить вас, знакомы ли вы с ортогеническая школа, созданная Крунок Бекельгеймом? И если да, то как соотносится ваша деятельность и то, что вы сегодня представили в лекции с деятельностью этой школы? Ортогеническая школа Крунок Бекельгейм. Ma ei ole selle kooliga kursis. Et äkki tahate rääkida, et mis kool see selline on? Если это кому-то интересно, вообще это очень интересная личность, Крунок Бекельгейм, и я думаю, что ему стоило посвятить не пару слов, а может быть даже отдельную лекцию, безусловно, не сегодняшней конференции. Это психолог, который в свое время прошел фашистские концлагеря, а потом уехал в Америку, и там организовал вот эту ортогеническую школу, в которой он фактически восстанавливал детей, ну, как раз вот совершенно потерявших ориентиры в жизни, аутичных детей. И у него была наработана очень замечательная система восстановления таких детей. И методы, которые он применял, немножко похожи на те, которые сегодня были представлены в этой лекции. И вот мне поэтому хотелось узнать, соотносится ли как-то деятельность этой школы с тем, что сегодня, о чем сегодня рассказывают. Там очень интересные методы, очень интересные способы общения с детьми. Там очень длинный опыт у этой школы. Она была создана в 50-е годы, еще 20-е века. Там очень хорошие результаты. Aitäh, Toivas, et ma üritan otsida infot selle kohta, et see kindlasti juhutaks. Kas veel on kellegil küsimusi? Katri Kalpak, ühelannase kooli lapsevanem. Selline küsimus, et kui täiskasvanud inimestele läheb see küra väljast ära, et mis siis lastega saab? Kas laste läheb ka väljast ära? Milline on laste püramiid? Et väga hea küsimus, et ma arvan, et tevad seda, et algklassides näiteks ei ennusta seda, kas lapsed koolis tahavad õppida, kas neil on head tulemused, mitte see, kuivõrd head vaimsed võimed neil on, vaid see, kas neil on koolis hea olla, kas neil on sõpru, kas neil on inimesi, kellega rääkida, kas neil on inimesi, kellest nad hoolivad. Et ma arvan, et selles mõttes see püramid on ka lastekool, et kuidas, mis on see alus, millel ma tahan õppida, et need peaksid olema täidetud. Ja kui õpetajal on see viltu, siis loomulikult õpivad lapsed ka selle viltuse pärast. Ma arvan. Aitäh.